Posachedwapa tikuonesani mmene zilili kuzomba pamene chipani cha UTM chikuchitisa msonkhano ndipo Brian Banda wa ku Times iyeyu ali kunku kucheza ndi anthu amene abwera ku msonkhano kumva mavuto awo komanso maganizo awo pa msonkhano umenewu komanso kuphatikizirapo ulamuliro omwe ulipo padakali pano wa President Chakwera. Takhala pompo mumvesere kuti kodi Brian Banda wacheza bwanji nawo anthu amene abwera ku msonkhano wa kabambe ka UTM pangotsala miyezi machero osafikirika ndiye kumalonga kuchididi ndikumoza madera amene anthu ambiri amakhanga toyiwalika ndiye wanakafika kumeneko uthenga wake ndokuti atafuna kuti aliyense amufikire munthu amene ali kutali kaya wachichepere ndiye uthenga wake ndoti afuna atakafike malo amene kumanekedwa ngati kutali kwambiri. Boma la Zomba ukudziwapo zotani za UTM ndi boma la Zomba? Tikudziwa kwambiri mbuyomu pamene achilima akhala kubwera kuno kumbuka ntachana zafika kujinkana natafika kuli magwalo ochera mponda kumponda kumalo angapo umene akhala kufika kumenenso kuna zachuka ndi kanema imachuka choti tidzafera mbendera imeneyi. Ndi boma limenenso chipani cha UTM makamaka nthawi amene achilima ali moyo amalikhulupirira kwambiri misonkhano yaikuluikulu akhala kuchitira kuno kuzomba komanso anthu amabwera ndithu mwaunyinji. Tikuona kuti mmene timadusa munsewu mutakumana ndi anthu amene akufika malo omwe ano mwina atikhulupirira kuti msonkhano uno kamayamba kukhala kuti pano pabazaza fati kunsewuko kuli anthu ambiri amene akudikira akabambe kuti afike malo ano lowa mkati mweni akadakhuza kuchititsa msonkhano umene kujinkana kapena kumponda koma ndaona kuti akabambe akulowa m'midzi kufunika kwake kochita zimene zinkotani mwina ayini uthenga wabwino kwambiri faka kufikira anthu amene amaoneka ngati oyiwalidwa umanena pompano kuti tinali kunsanje anakafika kumalo kuti kungofika mwina pansika anakafika kumaka kufika pansika pacho kuti opanda kuti matukutuku kungofika afuna ata kufikira munthu a common person kuti munthu amene amatengedwa ngati amene alibe liwu ndiwo uthenga wawo amafuna kufikira kumalo kumene kuoneka ngati mkutali kwambiri kunonso anthu ambiri safika bwalo lino lachinamwali iwonso afikapo pano pamene ambiri mwina sanafikepo chiyambire chawo cha ndale. Ameneyo ndi mzathu Isaac Salima amene wakhalanso akuyenda sabata imeneyi ndi Dr. Dalitso Kabambe anali ku Chikwawa komanso anali ku Msanje. Apa ndili ndi olemekezeka bambo Bright Kawaga. Yes. Nthawi zambiri amakhala Kawanga. Probably mwina kumene akuchokera. Ine ngwakuzomba kuno. Okuni ndwakuzomba kuno. Ine ndwakuzomba kuno. Iwowa until recently adali kuti deputy high commissioner. Yes. Deputy high commissioner ku Mozambique. Koma anabwera tsopano ndi mkulu ona za masankho mchipani cha UTM. Ukuoneka bwanji ulendo opita ku September 16? Brian, ulendo huu padakali panopa chisankho chimene ali nacho anthu ku Malawi kuno padakali pano ndi Dr. Kabambe ndi chipani cha UTM. Chifukwa chonena kuti china chilichonse achiyesa aona kunena kuti chipani cha UTM ndi manifesto yake ndiyo mwe tikufunika kuti chaka cha 2025 pa 16 September tidzavotere. Mwakhala mukuyenda kumva maganizo awo anthu akuti chiyani ndipo akumakulandirani bwanji mukamayenda mmakuka? Brian, kunja kwa anthu akuvutika andi ndinene pano kunena kuti anthu akakhala chipulumutso chawo panopa amene akuona kunena kuti akhoza kuwathandiza ku mavuto awo ndi Dr. Kabambe. Dr. Kabambe ali ndi luso. Dr. Kabambe wagwirapo ntchito mboma. Dr. Kabambe ali ndi experience yodziwa kuyendesa kwa boma. Chifukwa cha chimenecho anthu akuona unena kuti akazamusankha pa 2025 pa 16 September ndiye khayo amene azathane ndi mavuto amene amalawi padakali pano tukumana nawo. Chifukwa chake ndi chani? Dr. Kabambe ndi amene analinso mmodzi amene amaona unena kuti ndalama ziyende bwanji kaya ku Reserve Bank komanso budget director ndi amene akudziwa zonena kuti dziko ilili kuti aliphule pamene lili ndi pamene iye akudziwa. Alipo anthu amene akutionera pano ena sanapangebe decision akavotera Kabambe chifukwa chani pa September pa? Dr. Kabambe ndinene ichi anali mmodzi amene anathandizira utsogoleri wa bingu wa Mthalika kuti uyende bwino komanso amene anathandizira kunena kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Inflation inali pa
about 6-7%. Lero we are talking kuti inflation is 33%. Ndiye mugaza unena kuti kodi dziko lingaende bwanji. Ndiye kaya amene angalichotse dziko ili lifa kudziwa kayendesedwe za chuma osati kungouzidwa. Sitofuna mtsogoleri amene azangokhala panena kuti asinzi wakali konse koma iye mtsogoleri ongonena kuti sinzi wakali konse ndi madalira anthu ena anduze uyu ndi mtsogoleri alipo wina amene anayankhula choncho sina chole dzina ndangonena koma mudziwa inoyo oyankhula kuti bwa sinzi wakali konse ndiye munena kuti mtsogoleri sadzi wakali konse ndiye mukampase chiwongolero ayendetsa bwa ife tifuna dokotala amene amadzayendesa za chuma ayendesenso chumacho chifukwa inu simungapite ku chipatala mukudziwa kuti mukudwala ndiye mukamuyitane makaniko wa galimoto lero akomene thupi munthu mesa amapita kwa dokota ndiye chuma chasokonekera tifunanso munthu ozeresa chani za chuma so yekhayo amene angatithandize kuti dziko ilili lichoke pamene lilipa ndi Dr. Kabambe basi palibenso wina isadzakuzaniso kuti asinzi wakali konse anakhalapo budget director inuyo mukakatenga ndalama imene Dr. Kabambe anasayinira inkagulatu zinthu anthu kumayamika kuti apapa ndalama injamba sasa kuti chuma chavuta pa dziko lonse lapansi kodi okamba wakumatero koma inu mmadziwa kuti dziko la Malawi ndilo lolemera ko basi tili nazo zofunikira koma tikukwanika kuzigwiritsa ntchito inuyo kupasani galimoto nisi driver mukayendetsa ndiye tifuna tipatse munthu amene kuti ayendetsa zinthu moyenerera tisangoti ayi basi inuyo muli milandu ku court ndiye mukanena kuti abusa akandipempherereni ndifuna milandu yenu mwemesa mmakatenga lawyer kaya zomwe tukamba Dr. Kabambe is the right man for this season. The only solution to the Malawian problem is Dr. Kabambe. Nothing else. Come 16 September 2025, Amalawi kavotere Dr. Kabambe atichotse kuizizi tili nazozi. Ndichifukwa chake padakali matopa Dr. Kabambe amaenda mmadera. Chifukwa chonena kuti akufuna akamve kuna kuti Amalawi wakumana ndi zotani. Okay. Zimene zija ndi zimene afuna so aziyike mkati mwa manifesto yathu kuichitanso polish from what we had before maulendo omakhamu kwenda mmidzi wa mamba ndi kumva kunena kodi dziko likuyenda bwanji ululu Brian Amalawi pa ululutu mwina inu simukudziwa nanga inu simwina mukhala kumpanda mukudya machipisi masoseji koma lero chimanga chimene kwati makisa 39,000 ena akachigulitsa kumene kuja mwakatangale kwapatsa mavenda akagulitsa 100,000 ndani Malawi lerolo anganene kuti ndikagula thumba 100,000 ndangati tikungonyamula tuntizidinyira kumapita onyoma ngani yake ndangati ena kungoti abola lerolo tidye madzulo mawa tiziona kuti kukhala bwanji sizikwenda aliyense so panopa mukapita ku shop akakuzana kuti chilichonse chakwera iya sinduti achakwera eti chilichonse chakwera koma panopa chilichonse chakwera chilichonse chakwera we have no choice the only thing we have to do is come 2025 16 September vote for Dr. Kabambe for a possible solution to our problems that we are facing now as Malawians. Tiyembekezere zotani kuzomba kuno andi ndimamuyankhula ndi Isaac kuti kuzomba kuno kuli mabwalo ena Jinkana Mponda mwalo wa mmidzi muno chifukwa chani kweni kunoko tundu umene kuli mavutoko kunoko ndinde ndikwa kuchinamwali koma mutati muonesetse ndi kumudzi ndithu komanso msonkhano undo oyamba chichokene ndi ku convention atasankhidwa Dr. Kabambe kukhala president wa UTM so izaonena kuti lerolo aliyense aineka kuti akhale tcheru kuti kodi a president a UTM atibweretsera chani chifukwa pano patichakika mfundo aulula alankhula ku mtundu wa Malawi ku fuko la Malawi kuti kodi Malawi ayenda bwanji kuyambira September chaka chino kupita kutsogolo atichotsa bwanji pa mavuto amene tili nawo pano olemekezeka Bambo Bright Kawaka inu muyimira kuti ko ine ndikuyimira ku Blantyre North East mubwere Blantyre North East yes ndiye kuti kumene kukundi cha mulunzumu bepete umu kutere basi ndi anyuwani mutipeza ziwoma kwambiri amenewo ndi Bright Kawaka mkulu ona za masankho akunena kuti akugwirizana nanu kuti msonkhano umene ukhala kuno chifukwa kuno kumene kuli mavuto kwambiri manena zija zoti amafuna kufika maloti akafikako ati aonese ngati ka difference fati ena amakonda mwina kupita m'matauni amakonda kupita malo amene kumakonda khala anthu ambiri koma nayo ati sakutengera anthu koma anafuna kumva mavuto a anthu mmene tinapitanso kumalaka komanso kunsanje madera ena
amakafika kwa munthu akuti afuna akamalemba manifesto wawo amveza mavuto amene akumana nawo anthu amakafika kwa anthu ogulitsa chimanga uchita kugulitsa nsomba anthu wamba atafuna amve maganizo awo chonga choti akamakamba akamakonza manifesto achipani aphatikizemo zimenezo. Chipani cha UTM nkuona kwako, and I know I'm putting you on a tight spot, ndi champhamvu bwanji today? Tikozana maganizo osiyana monga ngati ntapita kusanje anthu ena madandaula kuti kumene koko mwina unangoti z khanga kuti mwina chimwalire na chilowere mboma achilima anakhanga ndi madera ena anangoti zisana chamachira bada samala badaso madera amene choncho zinapangisa kuti mwina madera ena kumene kukhale ngati chipani sichikulongosoka komano mwina amene abwera akabambemo akukhanga ngati akwesa kuti afuna ajizuse komano kunena chilungamo tikhanga ngati ise mystery back kuti akana ngati mbali ina ziliko bwino mbali ina ufuna kugwire malinga ndi kuti anakhangati nanga munthu ndi wanyuwani ndi ali mtunda akutenga akuchokera kumene achilima anakhangati pena chipanija atalowa mboma samafika madera ambiri ndiwo ajano afuna akafika umene nakhangati kwa iwalika kuja sono ali ntchito yayikulu imene afuna kuigwira nthawi yochepa kwambiri komano akuoneka kuti akuyesesa chabwino. Amene ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Timafuna tiyankhule ndi anthu awiri atatu timve kuti kodi mavuto amene akumana nawo ndi otani atsogoleri ti live pa Times Television. Zina angene ndi Henry Banda. Abanda. Ya. Zuyenda bwanji mmene muonera mdziko muno? Ziko lino likuoneka kuti sikuyenda bwino kweni. Kwa potengera kuti nyengo iyi imene zikuchitikira za kampeni potengera kuti Brian Banda ndamene akuyimirira chipani cha UTM. Brian Banda? Sorry. Akabambe. Ya. Akabambe ndamene akuyimirira chipani cha UTM. Ndi amene awafeti pambuyo pawo kwasatira kuti athe kuti sinthira dziko lino kuti likhale labwino monga mmene nalilika. Ndi mavuto amtundu wanji amene mukumana nawo kumudzi kuno? Kumudzi kuno kuli mavuto ochuluka kwambiri. Vuto loyamba ndi njala. Komanso mwina amene zafeteza amene zikuyendera ziko sizikuyenda bwino ayi. Ndithu ndefe tili pambuyo pa Kabambe cholinga kuti atithesere mavuto amenewa. Tathokoza kwambiri. Atsogoleri muli bwanji? Tinokaina bwana. Zikuyenda bwanji kuzomba kuno? Kunoka bwana sizikuyenda bwino. Sizikuyenda? Kwambiri. Bwanji chakuta njani? Njala mwene kutoka kwenda bwera pano. Njala mimba mulibe nyaji chose. Mimba mulibe kali wonse? Ndithu bwana. Mimba mulibe nyaji chose. Ndile njazana panopo. Chijere ndiyadzana? Nde muyembekezera zotani? Muyembekezera kuti mumve zotani pasonkhano pano? Ideni kuti bwera pano kuti ndimve zifundo zimene zitayankhulira. Ngati zizogwira mtima ngati komanso kuti mwina athane ndi njala yadzanayo. Wawa muli bwanji wawa? Tibunokali pa Brian. Tili bwino. Ti live pa Times Television. Zikuyenda bwanji kuno? Panopo chiyankho chikuchita kusowa kuti munthu ziyankho kuti chani. Azibambo panopo tasonoka ngati azimayi. Mwina so azimayi panopo ndamene ndi nzeru kuposa ife. Chochita chikusowa. Ziko silikuyenda bwino. Mukati dziko silikuyenda bwino chavuta kweni njani? China chilichonse panopo sitikatenenso kuti kapena boma likuyendesa kuti chinake anthu chikwasangalasa pano palibe chimene chikusangalasa pamwe ya munthu. Zinthu zafika povuta kwambiri. Kodi amuna panopo ndalama ndimene yasowa. China chilichonse ndalama kukwera kwa zinthu anakukula ndi njala makomomu zosayenda zokhazokha. Ntchito kulibe azibamba kupepera makomomu. Azibamba kupepera makomomu? Mabanja angothakhaya ngati chani kaya? Azimayi angothawa? Kuthawa basi nangazipanga chani? Amuna kulepha kupanga china chilichonse basi. Moti nakuthawa ndi kunyumba? Ndikukhala ndekha pano kula pano. Panopo ndikula pano ndikhala ndekha. Mukanoka? Maki yangaso awa. Sikuliso ndikunamaso awa. Amayi anapita? Anapita. Akuti bwanji? Sindikusowa ndikuthawa njala ndizipanga chani? Pano bese la chimanga panopo 9,000. Bese la chimanga. Kamuli. Bese la chimanga. Osati chigoba tu yayi. Ka bese likaja. 9,000. ngosambira mmanja kaja 9,000. Mubwera kumweko. Mukhala ni pay. 9,000. Kamene kaja. Mukaza kuti munthu agula bali. Nde munthu ndana 5 akomo. 9,000 siku limodzi ya 3. Pala thumba la 50 kg 125,000. Chilongambo samati 100. Ino. Anthu amene andiona makwambiri. Mabali ba? Shuka kutula sopo kutula machesi mchere ukona ninjala kwa basi. Tikusilepera kusamala mabanja ana tikulepera kuwapanga control akugona ninjala ifesi kugona ninjala kusala pang'ono munthu kwina kulakalaka kuba uli munthu wabwinobwino koma mavuto amene azaza nziko munthu amene achuluka kwambiri woti tikusowa kuti koti tithawira ziko liti sizikuyenda bwinonso iya
sizili bwino tipo tikudandaula kwambiri kuti kodi amene angathe kutithandizira ndi ndani, koma Yehova alowere pa chimene chichi fati kudandaula kwambiri kuti asogolera amene angathe kutenga 2025 boma ilili akalitenga adzathe kutiganizira ngati ife amphawi amene tikukhala muno dziko la Malawi amene tikudandaula kwambiri amene tikukumana ndi mavuto ochuluka pamaka mabwera matuza zonama kutikomesera kuti azathe kuti pasazosowa zathu monga ngati mavuto athu azatha kuchepesa fetereza mwachisanzo boma la mbuyo la Dusali lomwe likudusali anati Ludutsa ili likudusa boma likupita linati na misefe kuti fetereza Maria imene kupita boma likupita basi kwawo lizikakhala basi ndi abale awo akapume demba kamba nkhani ya fetereza anati na misefe kuti zigula mochipa zagula mochipa ma 500 kwacha koma lero fetereza tikumugula 130,000 mphawi kodi angakwanise bwanji kuti akagula fetereza tikukuona ni kuvutika kwambiri chovutikira kwambiri nchona kuti amene angathe kutenga mpando umene kubwera mboma madede akubwerawo adzathe kutiganizira zimene angatilonjeze pano sikuti atilonjeze za maboza kapena zona amaya koma tiuze zona zeni zoti mwina make zizathe kuyamikira kuti zimene anatilonjeza chandi zimene zizi tili pa mavuto kwambiri tikudandaula kwambiri inu ndi amayi alipo kunyumbako ife ine amayi alipo amayi alipo awakuti amayi awathawa amayi adakalipo ine alipo koma tikuja nawo limodzi madeya tikudya madeya gaga weni mwene uja tikungula panopo tikungula ide gaga uja 5,000 kabese tikochapira mmanja gaga ng'ono gaga wafika 5,000 kwacha kabeseni beseni lochapira mmanja lija 5,000 kwacha tikudya mauti kukhala movutika kwambiri poti anatinamiza kuti tizadya katatu pa siku koma panopo ndiona kuti tikudyanso pafupi 3 days kudya kamozi ena amanduza kuti chijerenetsana kudya kamozi 3 days 4 days kudya kamozi ena mwina akamanena kuti anthu fe tikudya kamodzi in 3 days akhozoona ngati muukokomeza zimenezo ndizoona komanso ngani inoona anthu akuvutika Applied ya mwezi George kwambiri sefe banopa ndinali mkati molira ife ya madam South Chilima banopa akabambe ndamina ngati tonthose pa ife amene chayi ndipo akabambe akabwera apatuze zona zeni fitina ulimosi akulu mukoneka kuti mwalusa zedi tikudandaula kwambiri ife bosa linachuluka kwambiri amatinamiza bosa likumachuluka kwambiri akumatinamiza akabwera pano andi apapa akamafuna kutenga boma chonchi amabwera ndi kunama moti apapa tili chidwi kuti timve kuti kodi Mr. Kabambe akatuka panatinamiza nawo zotani kodi tikhale tikuyembekezera zotani kodi ife anthu tisamire kuti kusowakolowera tikotapita uku feyo tiziti kupeza choona cheni a president akulamula panowa chakwera adali ku nyumba ya malamulo ndipo adandanda zitukuko zimene akuti achita mdziko muno inu simunamveza palibe chimene chimodzi chimene tachiona ife pamaso pathu palibe chimene tachiona ife akuti apanga kuti zitukuko muone paka kumapeto kuzomba ini stadium pa community apa paka na lero panopo ikuthamanga 10 years paka na lero Saudi atsala 2 months stadium ngono kwambiri umakwire peya kuimaliza primary sukulu ina amangidwa apo kuyambira kale amango titipanga chaka chino cha 7 is not chitukuko chili chose kuno ndipo boma ili tingolakala titango chose latu mawa siti kwafuna amenewa Akonzeka kale panopa. anthu munakonzeka Tinakonzeka kale. anthu munakonzeka Tinakonzeka. kodi omuvotera akulu awa akunena kuti zafika povuta kwambiri amayi awathawa ndipo ndizoona aja plan maki ndi awa kusowa zochita plan kuyesesa mundumu ukukhanga ndi munthu opata nzeru chifukwa kuti zinthu sizikuyenda bwino iyayi tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo komanso kumva nkhani zawo kuti kodi kuno kuzomba zikuyenda bwanji achimene ndaona muli panjinga apa Ndetu bwana zikuyenda bwanji kuno zindutu panopa sizikuyenda bwino ayi mavuto alipo siti mazuwa kuti sogwameti mamusankhayi kuti akamatipange zimenezi akutani amene akuti pweteka tugona ndi njala ifeyo dem mafuna kuti azikubweretsani chakudya kunyumba sizingathe kuti abweretse chakudya kunkhani ndi mayeledwe mafuta sakupezeka kaphaza tukanika kuti samale mabanja athu ndiponso mabanja athu tikakwatira akutithawa chakazi akuthawira mabhala
kumakaenda njira zawo zisakhala bwino akazi akuthawira mmabala akuthawira m'mapato akazi watu chifukwa chisamaliro sichitasi chikupezeka foti pano pa boma limene kuyendetsa zinthu sikuyenda bwino ayi. ndiye mukuganiza kuti msonkhano uno ukuthandizani chani kwenikweni? ifetu msonkhano kuti uthandiza kuzambiri kusinda kwa dziko lathu amayi limene likuyendera kuona kuti zinthu zitakusika mtengo ndikumakhala mwaufulu opanda vuto linalonse. ayi tikufunani msonkhano wabwino. ndi wireless ya kanema ya Times tili kuno ku Zomba ndipo tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana atsogoleri takondwera kuti mwabwera timafunsa ena chifukwa chani mwabwera ku msonkhano uno wa akabambe lero? tabwera kuzamva fundo za akabambe kuti atiyankhula kuti chani ndi boma amene likuyendera pano. ndiye tikumafunsanso kuti kodi mukhala bwanji kumudzi kuno? sizikuyenda chimene inunso mukuziwa kale sizikuyenda. chimanga panopa anthu akulephera kudya mmakomo pano ndi 100,000 chimanga 100 chakuti kutali pa 800 chakuti timamwati bwinobwino ana pakomo. kodi tayankhula ndi azibambo okhaokha chambireni ino amayi mwachokera kuti? ndachokera kwankuno kuzomba. zikuyenda bwanji kuti mavuto mtundu wanyi amene makhala kwakuno ndimakumana mavuto ambiri m'manyumba mwathumu moti mbambo amene amalongosolaje amuna m'manyumbamu akutisirana akuthawa akusowa chochita. amuna ayamba kuthawa kusirana? ya ambiri akusowa chochita maganyo amene sakupezeka kuti apange maganyo ndama sakuzipeza zokwanira mene apamalongira kale mbuyomu pano tili mavuto ankhaninkhani. chavuta nchani kwenikweni? zinthu zikudula shuga amene chimanga olo muzigayomu kuti tipeze kuchigayomu 1 kg kang'onong'ono muzigayo muli kuti muyende muzigayo madeya sakupezeka sakupezeka olo pang'ono olo akusoweratu madeya tili mavuto kwambiri. Nakuthokozani kuti mwafika kuno Kuzomba. choyambirira nchona kuti ndifuna ndisusane ni maganizo a president akamayankhula zozoti wajanali mbusa komanso akamayankhula zozoti kunja kukuli mulungu chifukwa chani ndikuyankhula za Brian iwa jawo polowa mboma anati yankhula mamuna afusa soni makumukira munali enuyo pa Times munawafusa kuti anthu akazakuvoterani kusintha kuzakhalapo ndipo iwo adayankhula moveka bwino kuti ndipo kusintha kuja kuyembekezere kusintha kwa chifukwa cha iwo moyo wanu suna site ndipo ndi okhumudwa kwambiri a Brian mmodzi mwa iwo ndineyo amene nawavotera achakwera a Brian ndipo ndimalira usiku nusana kuti kodi chitani nyenga ndi chani chinandiloza ndi chani kuti ndavotera achakwera ndipo moyo wanga ndipo ndikanakhala kuti mwina mwake munthu umatha kupemphera kugwada pasi numapemphera pali yeko ndumagwa ine ndikanakhala mmodzi wokapemphera achakwera kuti achoke pa mpando ndipo ineyo zimandivuta kwambiri ndipo ineyo ndi munthu chavuta ndi chani chifukwa iwo akunena kuti achita deliver amalankhula ku parliament kunena kuti zitukuko mtundu wonse paliponse. Brian zitukuko zimene akuyamba iwozo ndi za mbanja mwawo mwa iwo ndi anawo manifestedi Brian ndisakunamizeni kunoko ndi ku Malawi kunoko ndi Kuzomba chinamali mwafika kuno ndikhulupira kuti mwaenda kuchoka ku Blantyre kuzafika kuno ngati mwachoka ku Lilongwe mwachoka Lilongwe kufika kuno ngati mwachoka kumaona sewu wathu wa Zomba obwera Zomba mukuona mmene ulili mwachoka ngati mwachoka kusonso watu mwaona mmene ulili zona kuti kuli president akunena kuti kuli zitukuko community chakuitchula ija imeja si yake manager muone munthu wachifundo amene akupitiza imene jayo ndi mwini wake wa Ekhaya amene waitenga ndalama thumba mwake kupereka kuti stadium ija imalilise ana akazimenya pamene paja sichakwera lero lopano pati kuzuzika muone pano pa beseni la chimanga leni laling'ono lili pa 10,000 tikachoka pamenepo za zing'ono za china sopo New Fresh yemweyi pano pa Azamu ali pa 800 tikachoka na school fees ndeti nasiya muganiza kuti msonkhano wa akabambe ukuthandizani motani pa nkhawa zanu?